Anyɛmimɛi, miiŋa nyɛ fɛɛ, atsɛɔ mi Lydia Anyɔkɔ Annan. Ni YouTube channel nɔ ni eshɛ nɔ nɛɛ, atsɛɔ lɛ Kɔkɔ TV 1. Kɛ ŋmɛnɛ ji oklɛŋklɛŋ gbi nɔ ni eshɛ nɛkɛ channel nɛɛ nɔ, bɛ miihere bo atuu. Yɛ channel nɛɛ nɔ, nɔ ni wɔfeɔ nɔŋŋ ji wɔkaseɔ nii. Wɔkwɛɔ helai srɔtoi, ni wɔwieɔ helai ahe, wɔwieɔ nibii ni haa ni helai nɛɛ baa wɔgbɛ nɔ. Kɛ nibii hu ni kɛ hela ba ogbɛ nɔ, obaanyɛ ofee bɔ ni afee ni omɔ naa. Aloo kɛ ebako ogbɛ nɔ po lɛ, nibii ni obaafee bɔ ni afee ni eko akaba ogbɛ nɔ. Hewɔ ebaaŋɔɔ minaa waa kɛ o subscribe to channel nɛɛ ni agbɛnɛ hu kɛ o subscribe ota, ŋmɛlɛ ni yɔɔ jɛi hu tswa nɔ, bɔ ni afee ni daa be fɛɛ be kɛ mifee video hee lɛ, onine ashɛ nɔ. Hewɔ misɛɛ video ni mifee lɛ, miwie high blood pressure aloo hypertension he. Ni miwie akɛ video ni baatsa nɔ, matsɔɔ nyɛ bɔ ni kɛ oyɛ high blood pressure aloo hypertension lɛ, bo diɛŋtsɛ obaanyɛ ni o check yɛ shia kɛ oyɛ machine nɛɛ ko lɛ. High blood pressure ji nɔ ko ni ehe yɛ ahuntoo waa ni hela gbonyo ni. Hewɔ ehia akɛ shi kɛ oyɛ eko lɛ, ohiŋmɛi aya he, bɔ ni afee ni ekaya ŋwɛi tsɔ fe nine ni ekɛ helai krokomɛi ba ogbɛ nɔ. Agbɛnɛ hu kɛ obɛ eko lɛ, nɔ ni nɔŋŋ ni baanyɛ aha ni ole akɛ shi oyɛ high blood pressure ji obaa check. Hewɔ machine nɛɛ ni akɛ check-ɔ high blood pressure, obaanyɛ ohe eko yɛ drugstore fɛɛ drugstore. Kɛ otee, kɛ okɛ o pharmacist lɛ yawie lɛ, ebaatsɔɔ bo nɔ ni hi ni ohe. Hewɔ blood pressure machine nɛɛ, kɛ ohe lɛ nɛkɛ ni eyɔɔ. Obaana machine nɛɛ, ni agbɛnɛ hu lɛ, nɔ ko ni efee tamɔ mama, ni no ji nɔ ni okɛbaabla oniji ahe. Ni kpaa ni yɔɔ mama ahe lɛ, okɛbaawo machine nɛɛ he. Kɛkɛ eye emuu. Hewɔ majie video bibioo ko matsɔɔ nyɛ. Ni be ni miijie video lɛ matsɔɔ nyɛ bɔ ni sa ni o check o blood pressure oha. Hewɔ klɛŋklɛŋ nɔ ni obaafee ji, kɛ leebi ni obaa check o blood pressure, kɛ tsofa ko ni okɔɔ, kaakɔ tsofa dã. Agbɛnɛ hu kaaye nii. Ni taomɔ he ko ni yɛ diŋŋ aloo he ko ni nɔ ko bɛ jɛi ni nii lɛ ebaagba onaa kɛ o check o blood pressure. Tamɔ bɔ ni mikɛɛ, ehia akɛ shi obaatao he ko ni yɛ diŋŋ ni obaata, ni ohe baajɔ bo, ni nɔ ko bɛ jɛmɛ ni ebaagba onaa kɛ o check o blood pressure. Ni taomɔ sɛi ko ni nɔ kɔ, tamɔ bɔ ni owula ta shi yɛ sɛi nɔ. Ni onine lɛ hu lɛ, esa ni eya ŋwɛi bɔ ni sa, bɔ ni afee ni ekɛ otsui afee pɛpɛɛpɛ. Hewɔ kɛ sune ko obaatao, taomɔ sune ko ni okɛfɔ sɛi nɔ, bɔ ni afee ni onine aya ŋwɛi bɔ ni sa. Agbɛnɛ hu onane lɛ, kaa cross onane. Hani onaji enyɔ fɛɛ ama shikpɔŋ. Ni no baaha ni kɛ ofee o blood pressure fɛɛ afee pɛpɛɛpɛ eha bo. Hewɔ mama ni oyɔɔ, obaabla onine ni obaa press machine lɛ, he ni aŋma start lɛ, obaanyɛ nɔ. Ni kɛ ofee nakai lɛ, blood pressure, o blood pressure ebaaba machine lɛ nɔ. Nɔ ni aŋma yɛ machine lɛ nɔ, obaaŋma yɛ paper nɔ. Ni obaamɛ hiŋmɛitswaa enyɔ. Kɛkɛ kɛ onine jurɔ ni ofee, obaafo obɛku hu. Ni no hu obaaŋma nɔ ni baaba machine lɛ nɔ nakai pɛpɛɛpɛ. Ehia akɛ shi obaafee lɛ bɔ ni mitsɔɔ pɛpɛɛpɛ. Ejaakɛ otaoɔ ni blood pressure ni machine lɛ baaha bo lɛ, efee pɛpɛɛpɛ, efee bɔ ni o blood pressure ji. Jeee ebaaha bo blood pressure ko ni jeee nakai ji o blood pressure. Ni kɛ okwɛko mi video ni mikɛba misɛɛ otsi lɛ, miamɔ ohiɛ ni okwɛ. Ejaakɛ yɛ nakai video lɛ mli lɛ mitsɔɔ blood pressure fɛɛ blood pressure kɛ nɔ ni sa ni ofee. Hewɔ ehia akɛ obaakwɛ bɔ ni afee ni kɛ o check o blood pressure, ole nɔ ni obaafee kɛ machine lɛ ha bo o blood pressure. Hewɔ miihe miiye akɛ wɔ fɛɛ wɔkase nɔ ko. Bɛ nyɛna, ewaaa kɛ feemɔ. Hewɔ kɛ obɛ machine nɛɛ eko lɛ, miamɔ ohiɛ ni oyahe eko. Ni kɛ oyɛ eko hu lɛ, miamɔ ohiɛ ni kpitioo kpitioo lɛ, o check o blood pressure. Ejaakɛ no hu baawa. Miihe miiye akɛ wɔ fɛɛ wɔkase nɔ ko ŋmɛnɛ. Ni kɛ Naa Nyɔŋmɔ sumɔ, wɔtsɛ otsi hu mikɛ nyɛ baakpe ekoŋŋ. Miida nyɛ fɛɛ shi akɛ nyɛfee toi nyɛha mi. Kɛ o subscribe to ko channel nɛɛ, miamɔ ohiɛ ni o subscribe. Ni ŋmɛlɛ hu lɛ, miamɔ ohiɛ ni otswa ŋmɛlɛ nɔ hu. Bye bye.